Pathian in hun hoihtak hon musak nawn a. Tuni hun li zat ding a i gel a hun khatna pan thei nawn in Toupa'n hon koih a i kipak mahmah a. Toupa tungah kipahthu gen in thupina i pe masa uh ahi. Campers te na vek un a hondampa Jesu Khrist min in itna chibai ka hon buk ahi. I lawmte khenkhat tawl mahmah, gim mahmah, i lele, i theihna zahzah pang teitei om hi chih i kitheihpih a. I Pathian hatna toh zoh theih ahi chih amau leh na phawk kawmkawm uh henla. Hiai camp amau a diakin a i vek a di thou lele, i kibawl theihna dia Pathian in a hun nanung hon bawlsak i kha mahmah thei ahih ziakin a, lungsim tengteng, ngaihtuahna tengteng, tha tengteng pia in a, na pang thakthak leh uthuai sa in a, ka hon gen thakthak ahi. Dena i lasak ah, lungsim hon khoih mahmah a om a, huchi kawmkawm in a, question khat kon dong dia. A answer di kha nih leh thum leh om thei. I lele i thugen toh kituak in a, hiai hi zolou hiam ka chih khat a om a. Jesu Khrist van a hong kumsuk in, Jesu Khrist van a hong kumsuk in a, mihingte adin, ahihkeileh nang leh kei adin bang a a hon puak chih kha question kon dong dia, na lungsim a bang a answer pen tak bang ahi dia chih na ngaihtuah maimai di uh. Jesu van apan hong kumsuk in nang a dia bang a hon puak? Khenkhatte'n hotdamna, tangtawn hinna hi thamtham ahi, i lele, a theology taktak a dawnna di chu Pathian ahi a hon puak. Pathian toh mihing kizom thei ngeingei lou di, innkuan khat, pa ta khat hi thei ngeilou di Jesu Khrist van apan hong kumsuk a, a Pa, eite adia a Pathian hon puak ana hi laizang ahi a. Thupi mahmah. A ziakin Pathian ta ahi ngeilou dite Jesu'n a Pa hon puak a, Pathian ta hon suah, Pathian mite hon suah ana hi chih hi, lungsim a ngaihtuahna dena la khong i sak leh hong suak thakthak ziakin a, ka ngaihtuahna kon gen khe masa ahi. Tu zingkal in a, i thupi din khelhna chih kha i sin di ahi nawn a, i topic. Khelhna thu kon gen dia, an nek zoh dak 11 a kikhop a leh khelhna thu mah i sunzom tou dia. Nitak lam ah, huai khelhna gen kawmkawm in a, Toupa'n pha a sak leh i gen lut man leh hotdamna thu. Khelhnate tengteng tan ding a Pathian in a Tapa Jesu Khrist hon piakna thu. Hotdamna manpha, hotdamna lamdang. Nitak lam chia gen lut i sawm dia. Nitak chia leh huai hotdamna thu tan mah i gen i sawm lai dia. Zing chiang pumpi ahihleh, nungzuihna a bangchi pan leng hoih dia chih khong. Ken leh kon gen dia, nou lam apan leh kupna hun zing chia nei leng uthuai sa i. I hun zat di camp sung ah, tua i zat lellel toh sim in a, hun giat khong nei lai i hi. Pathian hehpihna in i hun a kidaih a. I leh hun kidaih chih ziak a serious hetlou a, zon la zong khollou, camp a lut, an nek chia nek, kikhop chia kikhawm sam, lup chia lum sam, chih dan maimai toh i kimu lou ahi chih kha ngaihtuahna i omsak thak dia. Non zong di ua, na lungtang tengteng ua non zon un chiang non mu di uh, a chi a. Na lungtang tengteng uh a chih kha, ngaihtuahna, na lungtang tengteng, na concentration tengteng kaikhawm vek di chih lampang leh lou. It penpen a kei non neih chiang mu pan di na uh a chihna ahi mai a. Huan a Laisiangthou ah en leu chin, ka ta na lungtang hon pia in, a chi a. Lungtang mah hi hon nget Pathian in. Ka ta na mittui hon pia in hon chih leh chu hon kahpih dupdup di ka hi. Ka ta, i camp lutna tan a hong kipia in chih tan i leh tu, i camp lut uh a khatveina i khollou di khenkhatte. Nei vang thou lele. Chialpi i tel a khatvei nailou ahi. Ei leh ka ta na lungtang hon pia in. Chih ziak Toupa'n na lungtang a deih. Hichi'n chi leng nupa ana kinei, ana kitengte bang, na zi lungtang tang kha kei lechin na mahmah di ahi. Tua mah bangin na zi'n na lungsim taktak, na lungtang taktak tang kha kei henla, midang khong ana pia hi mai zel lechin na zi a dia na lou mahmah di ziakin, mihing nupa a kiteng khat in leng a pasal lungtang a tankhak di deih a, a zi lungtang a tankhak di i deih pen, i duhthusam pen ahih mah bangin a, Pathian in leng na lungtang mah ahi a deih. Huaiziakin lungtang tawng a zon a ngai a, it a ngai a, deih a ngai a. Huchi kawmkawm in Jesu Khrist hotdamna i tan theihna dia ei lam pang a pan i lak ekna di leh a om a, i chindan zongsangsa-te ziak bang a i paihkhiak di leh om ahi chih kha lungsim a phawk kawm in a, tuzing un ngaikhia leng uthuai ka sa. A siangsiang a gen in khelhna thugen hi ka ut het kei a. Computer zat hong kituam leh adjust dan neuchik khat hong buai ahi. Khelhna thugen kha a uthuai pen ahi kei a. Heutupa Lianding toh ka kizat khawm khak chiang un, khelhna thugen zaw lithuai luai vo Thang. Nang hon gen di, hon chiamnuih sek a. Uthuai lou mah hi, khelhna thu kha i hoihlouhna, i thulimlouhna teng kigen khum ek chih kha. A gente dia leh nuam lou, a ngaikhiate dia leh nuam tha lou. Hilele, khelhna thu kha a lou theilou, hotdam a i om theihna dia. Huai khelhna pan a suakta ka hi chih i kitheihna dia, i khelhna i chian louh theihlouh. Banah, khelh kiphawkna leh khelh kisikna omlou a Pathian in hotdamna bawl ngeilou himhim ahih ziakin a, ka ut leh ka ut louh thu hilou, ka gen louh theihlouh thu ahi. Huai banah, Laisiangthou a kichiang mahmah, Luk bung 5-na tang 30, 31 khawng na sim uleh, mi damtheite'n doctor a kiphamoh kei ua, mi damtheiloute'n a kiphamoh zaw uh. Tua mah bangin mi diktatte sam dia hong pai ka hi kei a, mi khialte kisiksak a hondam dia hong pai ka hi zaw, chih kha Laisiangthou a chiangtak a i muh ahi a. Doctor i kietsak i chih bang ziak ahia chih leh i chi damlou ahi, na i hi chih i theih chiang a doctor kiensak. Huai bangbang in a, khial ka hi, na ka hi, huaiziak a kei chu damlou ka hi chih na theih ngeingei leh, a damsak thei Jesu doctor hoih penpen na zot theihna dia, na khelhna na kimuh chet teitei a lou theilou ahih ziakin. Hiai ka gen hichi'n a gentehna khat, a Laisiangthou mahmah pan leng gen leng, Jesu leitung a hong pai lai a kha, hiai laigelhmite leh Pharisai kichite kha, amau hihtheihna tan a leh diktat uh eive. Dik a kidiktatsak uh, amau bang leh Jesu na en khiakhia dan uh hi vo. Ana et et chiang ua Jesu kha mi khialte inn khawng a va tung mahimah. Angkawmte khawng va kikholhpih in va ngaidam mahimah. A huchi chiah hiaite lawi in kha, bangchidan a leh hiai pa Pathian tapa chi, huai chiah a nungzuite toh, mi khialte toh leh an ne khawm lai uh. Etsakna dia Zakai i chih bang kha, tax collector khat ahih ziak a nekgukna chance nei in chin hau leh hau chi ve Zakai bang. Huai Zakai te inn khawng va tung mahimah Jesu. Amau kha Pathian tapa hi ngal leh, hiai mi diktat zaw deuhte inn khawng va tung mai lou dia, mi hoih zaw deuhte inn khawng va tung mai lou dia, chi khawng a amau inn khawng tung dia na kilamen dan uh ve hiai laigelhmite Pharisaite khawng. Huai ngaihdan a neih uleh Jesu'n a lungsim uh nak theilou tel ahih ziak a, den a kon gen, mi diktat, mi chidamte'n doctor a kiphamoh kei uh, mi chidamloute ahi. Huai mah bangin kei mi khialte'n a ka va tun a, a kiang ua an ka nek a, ka va kikholhpih kha lamdang na sak uh, kei maw huaite zong dia hong pai kei ve. Mi khialte kisiksak a hondam dia hong pai ka hih ziakin ka zonte inn mah a ka tun ngai ahi. Jesu kha mi diktatte zong dia hong pai leh kei leh tang khalou di, nou leh tang khalou himhim di mai. Mi hoihlou pen, huai kisik a, Jesu poimoh ka hi, a chite adia Jesu hong pai ahih ziakin, na khelhna chian takin thei lechin Jesu na poimoh lam thei pan ding na hi. Na khelhna na muh chet zoh kei leh tuh Jesu hi zahzah na poimoh lam theilou ding na hih ziakin, khelhna thu kha ut in ut kei leng i gen louh theihlouh ahi chih kha a introduction a kon gen. Zan nitak in a, Laisiangthou sim di kon piakte lak ah hiaite leh tel kha a, tuate na gelhsa uh ahi a, bangteng hileh ken kon sim khe lai dia. Hiaite akipan in a khelhna toh kisai hilhchetna ka hon pe dia, a teaching dan hong hi phot dia tu zing. Khelhna i chih hiai ahi, hiai hong kipan ahi, hiai nang hon effect kha ahi, hon khoih kha ahi. Huaiziak a khelhna chih na sung ah ana kituh ta ahih ziakin a gahkhete nim leh en lechin na hinkhua khelhna ngen mah hong gahkhe ahi. Chih kha tu zingkal in khelhna bulpi i sut dia. Huai khelhna in nang leh kei hon effect khak dan i gen dia. An nek zoh chiah en ve, na hinkhua hi mimal leh khelhna ngen hi mai lou maw. Chih kha gen beh lai dia kisa i hi. Nitaklam chiangin a tua khelhna tengteng ah bangchia Pathian in a thoihdamna hon bawlsak a chih toh kisai gen khawm sawm lai i hi. Zan nitak a Laisiangthou sim dia kon piakte non sim mah uh hia? Sim mah. Bible simna hun bang leh kipia ahih ziakin a, ana sim kha thei geilou i om ulele, kimohsak thei ei kei hilele, ken kon sim thak di hia. Sam 51-na, tang 5-na, ngai in, thulimlouhna suktuah in ka om a, ka nu'n khelhna in hon na pai hi. Hiai kha Sam 51-na sim thakthak leuchin, a vekin sim leuchin maw, ka, ka, ka chih toh na, na, na chih a dim suk sim e. Ka khelhna, ka thulimlouhna, ka mohna, ka diktatlouhna chih, ka, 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 ka chih. David kha khelhna hong kiphawk a, a kimuhkhiakna ahi a. Kuamah ngoh se lou, ka, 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 ka. Na diktatna, na hoihna, na hehpihna, huai hi mai ahi ka lamet. Hiai kha background i theihsiamna din i chi'n hon gen zual leng. David kha kumpi in chin, ni khat David Palace kichi kha a lim la ka ken leh ka mu kha ngei a. Palestine, Israel gam a hoh lawmte khat in, tuma lam a ka zinna ah, a lim lak leng gen in chin. Hiai kha David inn hi'n chin. Kumpipa kha huai laitak a a intung vum penpen a, a khua dan hileh, hiai bang i om nai leh, a intung vum a teng in chin, a midang tengteng hiai a niam suk a, aman a muh suk theih dia teng uh. Huai lai a kha tui pump chih khawngte vang mahmah ahih ziakin, a intung chiat ah Sintex koih un chin, huai Sintex omna mun mah kisilna mun a zang uh. A bathroom chihte bangte om tuan khollou hi tuak dan hi ve. Kumpi inn lou ngal. Huchi chia kumpipa'n kha a intung vum apan a dak chiang a, a khua tengteng mu paisuak vek. Bang thil tung a, bang om a, a khosung a, chih teng leh a et theihna dia, a intung amah a sang sese chi. Huai kha kumpipa khatvei a intung vum a kaltou in chin, a dak suk leh numei khat kisil gal muh ahi a. Huai a muh chiang a kha, va samsak in chin huai minu, a inn a, a room sung a, ni thum sung vengveng giahpih e ve tel a. Huai numei pen kha pasal neisa ahi a, a pasal kha Uria kichi, David a dia a sepaih khat ahi a, sepaih chitak mahmah. A sepaih a panna mun ah, huai laitak a Philistia te toh kidou hi ven, gal dou a a kuan laitak a, David in a zi kha zan thum bang ana giahpih. A giahpih zoh chiang a paisak, kha khat nung ah nau pai ahi chih hong kithei zomah. Nau ka pai kha chih a va gensak leh David in kha plan dang khat hon nei ve. Nau pai kichi kha selguk theih chi lou ahih ziak a, hong gai din, a gil hong lian deuhdeuh di kua toh chih kha a lou theilou, a pasal la sepaih a kuan ahih chiang a. A khelhna hong dawk di chih theih ziakin a David in a pasal Uria a duty na mun a sam in chin, suti kon pia, na zi kei va giak aw. Mi piching ngen ahih ziakin a plan kha theihsa hi mai ahi. A zi kei va giak hen la, a zi in nau hon pai bangteng hileh leh, a zi kei a giah nak leh tuh kei hong kingoh lou di, a pasal mah toh nau pai chih hong chiang mai di. Chih kha ngaihtuah lai in a Uria in bangchi a dawng hiam i chih leh, kei ka gam ka melmate'n sim dia hong kisak lai ka zi kei giak hithiat theilou ka hi. Chi'n a dawng a, chitak pen mah. Huchih lai in David in a zu a pe kham a. A zu kham zoh in a, a inn apan, na zi kiang va giak o chi, a zu kham lungin va pai dia va giak thou na ve, chih kha a ngaihdan hi'n. David inn apan pawt khia in chin lele, a inn uah giak lou in chin, David guard security te kiang giak zaw mai vo Uria. David in chu en gugu hi di dan hi. A tawptawp a a inn a pai lou chih a theih tak a laithon khat hon gelh in chin David in, hiai Uria duty na mun a kon sawl kik a, duty na mun hong tun chiangin gal kong ah melmate hong kuanna di mun tak a pangsak unla, melmate hong pai chia sepaih dang teng ki withdraw unla, hiai mipa na thatsak un, chia laithon chizahhuaipi khat gelh ei ve David in. A laithon pen Uria mah posak zomah. Uria kha mi chitak ahih ziak a bang thu kigelh a chihte himhim leh en se lou. Duty na mun a tun chia commandant pa kiang a laithon pia. Kumpipa gelh ahi maimah chiang a a sep khiak louh theihlouh. Uria leh sepaih bangzah hiamte gal dou dia, galte hong paina di gal kong tak ah kuansak un chin, thakhat a melmate hong kuan uh, sepaih dangte chu a kihilh lawk sa ahih ziak mah in a ki withdraw tai un chin Uria huai mun a si ve. A sih chiang a kha, tulai dan bang hileh phone khong hong ging di David a di, tangkou va pai in chin, David aw, Uria melmate'n hon thahsak ta uh, chia va gen leh David kha kap hong kinei ve, poina mai zen e, chi in chin leh a lungsim khat nui di ve. A pasal si ta, a zi gai henla, nau phik zen in pai henla, lianpi'n gai lele, tua chu a pasal si ta kei hong kingoh nawnlou di chia lungsim nuam tak a a om pah leh, zawlnei Nathan a inn a hong tai lut in chin gentehna khat hong gen hi maw. Indirect deuh a gen ei ve. En di David, kumpipa, na gamsung a thil deihhuai lou khat om, hong chih leh David in bang thu a? Mi hausa khat in belam 100 nei in chin, hileh a invengpa mi genthei khat in belam khat nei. Hileh huai mi hausa pan kha nopbawlna ankuang lui dek in chin, a invengpa'n belam khat a neih sunsun gohsak hi tel voi, amah a leh a tamtam toh. A chih leh David hong heh in chin, hichidan ka gam a om thei kei di. A hing ta ka hi kei, huai mipa a sih di ahi, chia hong kikou khiak leh zawlnei Nathan in tua ka mi genpa nang na hi. Zi hiai zah nei chin a, huailai a kumpite'n mi zi sa a hih kei nak leh zi a ut zahzah uh nei thei chih phalna kipia. David in huailai a zi kha li leh nga leh nei khin hita di. Zi hiai zah nei chin a, na invengpa'n khat a neih sunsun angkawmpih chin a, a pasal that lai chin a, hiai mipa a hing kei di na chih leh chu nang na sih mai ngai di ve, a chih leh David kha kap hi mai ve. A kisik nai ve, Sam 51na. Ka khelhna, ka mawhna, ka thulimlouhna, ka tatlekna, chi Pathian mah amah kimu. Mi khat bangin chu chiamnuih sim a a gen. David in midang ngoh sawn ut hileh a ngoh theih di om thou di hi. Amah leh vuaktang in a kisil zezen a, ei ve leh kidek zou lou, ei ve leh chi thei thou ahi chi. Hileh a numei leh ngoh nawn se lou. Toupa, ka thulimlouhna ziak ahi, ka gitlouh ziak ahi, huai kia lei lou a tua i Laisiangthou simna bang ah, ngai in, ngai in, thulimlouhna suktuah in ka om a, ka nu'n khelhna na pai ka na hi ve chi. A kimu chiang khiak dan hiai mipa. Tuni a ka angkawm a khial pan ka hi kei a, tualthat ding a suai ka kai a pan a khial phet ka hi kei a, ka nu sung a khelhna chi toh pai ka hih ziak a angkawm utna hong om a, tualthah di lungsim hong om a, hiai tengteng ka sunggil lam a hong kipan ahi chih ka thei Toupa. Huaiziak khelhna kichi i sung tawng a ana om ana hi. Den chelek kon gen suk lai ding a Marka bung 7na. Khupboh in chin Pathian in hon ngaidam ahi chih ka theih ma kei thou nawnlou di chi, an leh ne lou ka guh ka tang tengteng ana khin. Toupa aw, na hehpihna, na itna toh hon sudam kik in chi Pathian kiang a a thum ngoihngoih leh, mi kisikna nana chu, mi khial ngaidampa ahih ziak mah ngaidam in chin, a ngaihdam tan phet hilou a, leitung hondampa Jesu Khrist hong piankhiakna dia a suangtu kumpi a zang pha ban lai tel ve Pathian in David. Mi khial kisik maw, Pathian in ngaidam chih kia hilou a, vanzat a zang lai ahi. Thupi lou tel nawl khin se lou. Huchi lai in khelhna kichi sunggil lam a om ahi a chetna mahmah tuh. Marka bung 7na sim dia kon piak a, na sim khin ta uh. Hilele ken kon sim lai dia, a gen nop hiai kha zu dawn theite'n a kipahpih dan khat uh om hi ve aw. Hiai Laisiangthou kha. Huai a kipahpihna uh hiai ve. Mihing sunga kipan a hong pawt, huai ngeingei in mihing a hihnin nak. Mihingte sunglam a kipan hong pawtte'n mi hihnin ahi. Zu pen a pua apan a sunga lut ahi. Huaiziak a hihnin lou ahi. Hilele hiai a a gen nop pen, a zu duhna koi a hong kipan. Huai sunglam apan hong pawt hita ahi chi. Zu na dawn ma a dawn di chih decision pen hiai sunga hong pawt khe ta ziakin dawn di chih thupukna na bawl apan a khial khin ta na hi. Ang na kawm ni chet a khial na hi kei a, ang kawm dia hiai thupukna na bawl a sunglam a khelhna om ta ziakin hiai sungtawng a khelhna chi, David in leng ngai in, thulimlouhna suktuah in ka om a, ka nu'n khelhna chi toh hon na pai himhim ka. Huaiziak a a chi diklou na na i gamtatte leng hong diklou ana hi mai. Huaiziak tak a pianthakna i chih i chin kon gen di aw. Pianthakna i chih, hiai a chi diklou, Jesu Khrist chi toh khek ahihkeileh a gah hoih chi om theilou himhim. Huaiziak a ka ta na lungtang ahi, a sungtawng ahi ken ka deih. Chia sungtawng kikhekna Toupa'n hon ngen ahih ziakin, hiai i Laisiangthou a chiang mahmah, sunglam a kipan hong pawt khe selte chu maw. Huaite chu kingaihna bang, huai zoh chiangin a, guktakna bang, tualthahna bang, angkawmna bang, etna, gitlouhna, khemhatna, bevenna, hazatna, gensiatna, kisaktheihna leh haihuainate, hiaite tengteng sunglam a hong pawt in mihingte a hihnin nak hi. Huaiziak khelhna kichi kha i sungtawng a om ahih ziakin ei ut thu a ka tawp chih theih vual hilou. Hon tawpsak dia lunggulh zawk i neih di a om ngai. Huai tuh maw, Jesu Khrist lou ngal a tawpsak zou di leh omlou. Huai zoh chiangin Rom bung 5-na, tang 12-na, i theih chiatsa kon phen se kei dia. A simple translation in a, i theihsiamna din chi'n kon gen thou. Mi khat ziakin khelhna khovel ah a lut a, khelhna ziakin sihna a lut a, mi tengteng ana khelh tak ziak un sihna in mi tengteng a zel suak hi. Mi khat a chih thoh leh lah a min leh gengen utlou in te ka chi a, literal tak a sim i leh chu Adam ziakin khelhna khovel ah a lut a, huai khelhna in mi tengteng zel suak ahi. Huai Adam khelhna chi sungtawng a na kituh khin ta, huai in hon zel suak vek. Thil hoih leh bawl thei vual ki hilou. Huaiziak a i chi himhim khelhna chi ana hi ta ziakin khelhna kichi a sungtawng a na neih ahi. Huaiziak tak a kei gentehna in i chin kong kigen diam. COVID-19 lai a kipan in a, online kon pat ua kipan in a kei damlouhna khat in hon pha in chin. Thu ka gen chiang ka khol in hon pum tuam. Hiai ka chi khoi chiang vom tiktek. Mun khenkhat khat. A tawp a ka mai khoi chiang dup hong dup ve, tu tan a leh deih bang tak a phat thei mahmah lou. Covid hi na in chin Imphal bang a thum vei ki ensak deuh va kitai. Doctor te ki etsak chiang zu na dawn leh leh na tawm dawn deuh ta aw khong an chi zaw mau. Lungsim khat a dawn man mahmah kha ngei chi. A zu dawn bang hon hisak un. Ka lawinu bang, ka tanunu bang, lungimawh huai chiang a, bang a makeup man tam simsim khong a na thukhak uh online khong a. Kinuh chiang bang a dup deuhdeuh. Phatuam mahmah lou. Nikum masa bang chu Delhi ah li vei, kum khat a li vei ki ensak a kuan ka hi a. Nikum a leh ki check up kuan lai. Na sin lam nai di aw chi, ka sin khong hon en zel uh. Sin lam bangmah chi kei ve aw chi. Na gilpi lam chi hon en zel uh. Muh om mahmah lou. Hilele lah, hiai lam phatuam lou. A tawptawp a, check theih liai teng check ni aw, ki ensak ni chi. Prostate enlarge chih khong. Ka zun lam khong, infection khong leh na om kha cheuh. Huai zoh chiang ka gilpi bang leh na hat lou. Sa hing bang ka hoih nek nak leh, i dup zaw deuh a kithei. Aw, chin damdawi kha sagih ka nek pawl bang om in chin kha nga ka nek pawl bang om. Tua chu a course tengteng zou ta ka hi a, a ngou di chauh in sam. A course zou ta, a ngou di chauh in sam. Ka gen nop a, ken kha, direct a sukdam ka sawm ka hiai, a dup a vom teng sukdam di direct a sawm ing a nuh khong nei kei ve. Hilele hiai teng a dam taktak na di hiai sunglam a dam masak di khat om hi ve. Huai bangbang a khelhna kichi kha, na zu dawn tawp ta aw, na khamtheih tawp ta aw, chi hiai a hong gahkhia a symptoms i chihte pen, a damna dia kha hiai sungtawng a chi a kikhek ngai. Huai a chi a kikhek kei leh tu maw, a gah hoih chi om theilou himhim di ziakin a. Na zu dawn poilou tel ahi, na khamtheih poilou tel ahi, hileh huai hon hihsak, hiai sungtawng a khelhna chi pen, bangchi leh lakkhiak zoh in a om de aw chih kha. Tuni'n a, huai khelhna chi na sunga om pen, Pathian mitmuh a huathuai ahi, ninhuai ahi, iplahhuai lou tel ahi, chih khat tu zingkal in a kikum khawm leng ut ka hi a. Hichi'n gen leng ka ut a. Khelhna bul sutna leh huai khelhna in nang leh kei a hon khoih khak dan, a hon effect dan gen suk sawm hi a, tu zingkal a kha khelhna bulpi sut di. Hichi'n kon chi dia, khelhna i chih chiangin sappau in a SIN, sin. Ahi a, sin. Huai ei pau a translate hi leng khelhna bulpi, original sin. Origin of sin chi leng leh a chiang ahi mai. Hiai kha ken Bible ka zil lai thesis a ka na gelh kha ka hi a. Topic hon piak lai in ka ut kei lou mahmah a. Ka guide pa kiang a, "Sir, ken hiai gelh ut lou," ka chih leh, "Bang gelh ut e?" hon chi in chin. Soteriology, hotdamna, salvation, hotdamna toh kisai ka gelh ut, ka lung a lut ka chih leh, "Nou kha student tam lou chin a, a topic di kou a choice kon bawlsak uh khek theilou ahi, gelh mai aw. Pathian in ni khat chiang a hon zatsak dia gingta ka hi. Na talent, thugen theihna khat nei a hon thei ka hi," hon na chi a, ka teacher pa'n hon na encourage kawm leh chu hi di. South India ka kai lai a. A tawp a khek theilou ahih tak leh chi ken leh ka gelh leh ka lunglut lou mahmah. Pek 80 khong gelh di pen 90 bang ka gelh tou ahi a. Ka gelh louh khak di bang ka lau a, Toupa'n tuni tan a hon zatsak. Hamphathuai ka sak kik ahi. SIN, sin kichi kha khelhna bulpi sutna ahi a. Chi nih in khen leng, sappau mah in a SINS, sins kichi om a. Huai tu ei pau a let nawn i leng, mimal khelhnate, personal sin. S hong kibehlap nak leh chu khat sang a tam zaw. Ka gen khak theih zel, sappau kha leitung pumpi a Pathian in tanchin hoih genzak puanzakna dia na zat ziak mah lei diam a manpha mah bai ve sappau. Etsakna dia en chu khelhna chi suk hang a, khelhna i gen nak leh a zu leh khamtheih leh bangteng gen kha suk. Hileh sappau a sin na chih leh chu khelhna bulpi, original genna, sins na chih leh chu khelhnate. Huai bangbang a sappau a kha vegetarian, non-vegetarian chi om in chin, hotel khong an na nek dek leh, "Nang bangte non-vegetarian maw, vegetarian maw?" hon chi ding chin, non-vegetarian chi leh chin, an teh lou hing hon pe sese duai ve. Hileh leh sappau a humanitarian kichite'n mihing sa ne tuan hetlou. Lamdang pi khat hi maw, humanitarian kichi leh om ahih chiang a, mihing sa ne tuan lou ve huaite lou in. Huaiziak a sappau kichi kha Pathian in leh leitung pumpi a zatsak mah ahih ziakin a, a manpha mahmah ahi a, kon chi dia. Tu zingkal a i kikup dek uh kha SIN, sin pen chauh gen man di. SINS, sins kichi pen. A gahkhete, na nek khakte, na dawn khakte, na khoih khakte, huai khelhna min leh hon muhpih theihte, tu zingkal a tam gen man lou din, an nek zoh chiangin a i gen dia, khelhna bulpi sut sawm i hi. Huchi lai in a, tu zingin tu i whiteboard dan in kon zang dia, gelh leh kon gelh thoh mai dia, hiai pen kha i theihsiamna din a hichi'n gelh leng ka ut ahi. Hichi'n i gelh dia, hiai kha Pathian dan in i ngaihtuah dia. Pathian kha kuaman mu ngeilou ahih ziakin Pa, Tapa, Kha Siangthou i sak dia. Pathian a mi thumte Trinity toh kisai hon hilhchian in chi leh, chi leh hilhchian zou tuan lou di ka hi. A ziak chu mihingte theih dia kireveal vek lou, hon hilhchian vek lou ahi mai diam ka chi e. Pathian khat, hileh Pathian khat a hihna thum. Huaiziakin a, hiai kha Pathian dan in i ngaihtuah dia. Pathian in a mihingte a kibatpihna siam a, hiai Adam i sak dia, hiai pen Evi i sak dia. A sam lian gak sak leng maw. Huai zoh chiah hiai kha a mel a siat zoh khop leh a kituak hi mai, gen leh ngai lou. Hiai teng thum tel lou a hotdamna thu gen theih lou eive. Bang ziakin i chih leh hotdamna i chih kha Pathian bawl ahi a, kua adin, mihingte adin a bawl ahi. Ahihleh bang ziak a hotdamna bawl ngai a i chih leh, hiai Lucifer, Setan i chi hiam, Lucifer nasep i theih chiat sa ahi, a story nakpi taka gen lou di ka hi. Huchih lai in a, Lucifer kichi tua Setan i chih pen i melmapa uh hat lou mahmah ziakin a, Jesu Khrist bang bel a i dou kei leh mihing ta dia zoh thei di vual hilou. Ken i chia chi kei ve, a hat tuak dan tuh, Israelte makaihpa Mosi hong si ve. Mosi hong si in chin, a luang kha, hiai Lucifer in va lak sawm ve. Lak a sawm leh, van a kipan a Michael, Mikael i chih hong kum suk in chin hong kisual uh. Michael in leh zou lou hi tuak e. Lucifer pen. Bang gen a i chih leh Pathian in a loh loh hon loh mai e. Ken a loh di dan kon thei kei. Chia nusia top e. Lucifer kha mai dek lou. Ka gen nop bang ziak a Mosi in a, bang ziak a hiai Lucifer in a Mosi luang lak sawm a i chih leh, Mosi luang la zou ngeingei leh, Mosi dandan statue khat bawl din chin Israelte biakpih di hi chi. Pathian in milim bek kei un a chih pen a dodalna dia vanzat a zat sawm ahi kichi. Leh Pathian in Mosi luang a hemkhia, a koihkhiak, Israelte leh a muhsak lou top. Huaiziak a hiai melmapa kha hat lou mahmah ziakin a, a suksiat tam lou mahmah ziakin a, hotdamna kichi Toupa'n a bawl ahi kon chi dia. A story chu Genesis a i theih chiat sa uh ziakin a Laisiangthoute leh hon sim vek man lou di, hon sim leng nou a dia boring thei, chimtak huai thei ziakin. Hilele hiai thu kha kichian taka na theih uleh, na khelhna uh kha hoihtaka non theih chet leh, aw, hiai tengteng apan ka suahtak zohna di kei lampang a om teuh lou ana hi. Jesu Khrist lou a suahtakna di om het lou eive chih hon muchian di na hih ziakin a, hiai thu limtakin a, hoihtaka na ngaikhe din Toupa min a ngen thakthak ka hi. Ahihleh Pathian in a siamsa mihingte kha Eden huan, suahlam a Eden huan a, a kemtu, a enkoltu dia koih chi. Eden huan kichi koi a om a i chih leh suahlam a. Tulai in khenkhatte'n a evidence di, a proof na di, huai lak vel hi di hi chih khong a sut dekdek nau. Ken tuh Eden huan sut kik lou dia Toupa'n tuichim a a vuh mang ahi chi kei. Khelhna bulpi kipatna ziakin mihing kik nawn kei leh ut lou tel hi di. Khenkhatte'n chu hiai mun vel hi di chi a sut thuthu ve tulai khong bang a. Hileh poimoh pen lou. Ahihleh suahlam a a chih thu, suahlam a Eden huan Pathian in a koih a, huai mun a Adam leh Evi a koih a, huai mun tuh a kemtu, a enkoltu din bang dia koih a i chih leh Pathian leh mihingte a ki-fellowship theihna mun di. Huchih lai in Pathian thupiak pia ve. Huan sunga singgah tampi bawl in chin hilele, huan sunga sia leh pha theihna singgah, huan laizang a pen chu nek lou di. Nek leh si ding chih hi mai ahi a thupiak. Hiai kha question om thei khat. Pathian in singgah tampi a bawl leh, sia leh pha theihna singgah na bawl sese dah mai lei ve leh. Huai a bawl ziak a mihingte kikhial chi ve. Hileh hiai mun hoihtakin en leu chin, mihingte free will, deihtelna zalen hon zangsak ve. Hiai singgah a ut uleh ne thei, a ut kei uleh ne lou thei. Amau deihtelna a mihingte paisak. Huai chu di ve tua leh maw. Hotdamna thu hon gen tou, hon gen tou ding a, a tawpna na ut leh na tel di, na ut kei na tel lou di. Nang decide di mai. Ken hon decide sak lou di. Nidang khong a evangelist masate, Pathian thugen masate khong in a, Pathian thu hon gen un chin chialpi hon bawl uh. Mi na lawmte kilan, bangziak a nang kilan lou? Kap ve. Chi khong a, thagum simsim khong a hon paipih hun lai om eive. Huai lai a te leh Pathian in huai dan zang ka chi mai. Hilele Laisiangthou ka et et chiang a maw, a thu gen dingin, thudik ahihdan sinsak dingin, huai bil nei khempeuh in za hen chi ziakin, bil nei a za peuhmah in, a tawpna, aw, hiai ahihleh hiai pen ka zui zaw di, hiai pen ka zui zaw di chih a deihtelna amau a kibawl chiat di uh. Huaiziak a i Bible a i chek kigelh eive, na thu in siam hon tan dia, na thu mah in siam lou hon tan chi. Na decision eive a poimoh. Huaiziak a kuamah hon thagum a leng dingsak lou ding a, by force a thagum a leng a khut hon liksak lou ding a, hotdamna thu kon gen chiang, hiai thudik na zak nung, Bang na loh dia? Na decision kon muhpih theihna omsun nong ding tou diam? Ahihkeileh na khut non lik diam? Chih tan leh lan koih hiuhiau di ka hi. Huaiziak a, hiai kha Adam leh Evi in leng tawl khat chu hon ne lou mah uh ve. Pathian thupiak hon zui chin, Pathian thupiak a zuih sung teng uh chu Pathian toh a fellowship uh leng hoih, a relationship uh, a kizopna hoih a. Huchia a huang sung himhim uh leh Pathian huang sung a om uh. Pathian campus a om uh. Laisiangthou a i muh bangin Pathian bang amau toh ki-fellowship dia nitaklam ni nem chiang khong a va hoh. Pathian toh ki-fellowship na mun uh eive, Eden huan kichi. A kizopna uh leh hoih, a huang sung a leh, Pathian huang sung a om uh, khelhna kichi himhim. Hiaite'n khoih khak, za kha, nei kha chih leh omlou. Laibu gelhtu khat bang, Humanity in Sin kichi, Robert Pine kichi pan a laibu gelhna bang a maw, mihingte khelhna a om main a mel na tawm uleh vak dia hi chi hiai pan. A gintak dan khat hon gen. Mi Pathian toh a kinaih zoh peuh uleh vakna khat nei uh ahi. Huai chu hon gen, hichi'n hon gen a. Mosi Sinai tang a dan thupiak 10 la a a paitouh lai in a, ni 40 leh zan 40 ve Pathian toh ki-fellowship uh. Huai ni 40 zoh a, Mosi Sinai tang apan hong kumsuk leh, a mel vak lua in chin Israel tate'n en theilou chi top. Pathian mel vak in kap vak pha ban dan e Mosi. Huai ban ah, mi khat in khamtheih hon hih a, zu hon dawndawn a, a mel a puam tengteng kha, hong vom gai, hong dup gai. Hileh thupukna hon la, hong piangthak a Pathian toh hong ki-fellowship leh, a mel uleh hong vak hiaihiai ahi. En aw, a Pathian thu chauh hon zak leh leh, i sanggamte i unau khenkhatte chin kon gen di ka simmoh nailou in. A hoih lam in hon laksak un la. I kipat ni zan a zu kham a nai zen, vom kikeih zezen te, tua ni khat ni nih non ngawl lel uleh leh na mel uh kikhek zou a dik chia. Mi'n Pathian a naih nak leh, Pathian vak in kap vak mai. Huaiziak a hiai laibu gelhtu bang in chu maw, hiai a Adam leh Evi in khelhna a khoih khak ma un a mel uh a vak lou theilou. A ziak tuh Pathian in a thupina khusak ahi chi zomah hi. Sam number 8na sim leu chin Pathian in a thupina na khusak hi. Pathian in ni khat khong a thupina khusak mai zen leh nak nop di, mi bangzah i that man di aw. One Day Chief Minister chih bang leh mi va maw. Film khat South India te ah. One Day Chief Minister khong hi mawk leh leh transfer posting kinak bawl thou di maw ei lou in. Ip la deuh te bang chu, ai a, bungpi lawn lam khong a. A gamla deuh khong a suan sese. Hiai lam apan gamla deuh ei chia bungpi lawn, ei lam a dia a gam mong deuh kon gen ahi. Ka gen nop a en aw. Hiai laibu gelhtu bang in chu maw, mihingte kha Pathian in a thupina khusak in chin, Pathian mel amau a dawk din chin, zahtakna bang, zahtakna mel bang di uh, a mel uleh vak di uh, leitung a kumpi di a Pathian in a koih ahi chi Adam leh Evi. Thilsiam dang tengteng tung a kumpi di a koih. Hilele, Rom bung 6na sim leu chin, khelhna ziak a Pathian thupina i tan zoh nawnlouh nung in chi nawn zel uh. Pathian in a thupina mihingte'n khusak, hileh khelhna ziak a huai Pathian thupina kitang zou nawnlou. Huai a kipan a maw, i mel na tawm leh thilsiam dangte a dia leh zahtak bang lou hi. Hon bawl dan tak a mihingte i mel vak a Pathian thupina ei a hong kitang khia hileh maw, thilsiam dangte'n leh hon respect di uh. Tua chu ganhingte leh hon lau om nawn khollou pi maw. Ui bang pek leh chin, keng ngeng, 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 ngeng. An simmoh bawl hileh kilou. Mi khat bang in a inkiangte aktal kha suang khat lai in chin deng hi vaw. A den leh a biang a deng kha chia puk vitvit a aksi, a ak neipa'n mu kha chet a chia bangziak ka ak un ei chi den maw kita a chi leh. Hon et dan mawngmawng leh gek gawk hon zahtak lou ka sa lua chi mawk hi vaw. En aw, thilsiam dangte'n leh maw, ganhingte khong bang in leh sual dia thah di et a, kei di khong a hon en mai zel uh. I mel ah Pathian thupina ana om nawnlou khin. Huaiziak a Adam leh Evi Pathian in a bawl dan tak a chu en aw, a thupina a khuksak lai a, thilsiam hinna nei tengteng khat khat hong pai in chin, Adam in a min di uh khong leng a phuak vek. Hiai, hiai, hiai di, hiai, hiai di, hiai di. Ama thunuai a om dia Pathian in a koih vek e. Hileh khelhna ziak a maw thilsiam dangte a dia leh kumpi hihna kitang zou lou. Hiai Laisiangthou mun khat kon sim zual di. Ana phen di uh aw, Kilakna. Hon leh pat peuhmah leu chin mu baih di na hi uh. Kilakna khong a zon nuam in huaiziak a i phen di uh kon chi se kha. A lai lak a te khong mawk zon a muh di hilou. Dau a hoih viau kei leh chi zam a. I Kilakna bung 21na tang 24. Kilakna bung 21 tang 24. Na muh ma un kon ngak sese di, ka sim nop dan khat om. Kilakna bung 21 tang 24. Mu sim chiat ta maw. Kholo, kholo. Kholo na chih uleh leh poi teuh lou ahi aw. Huai chia maw, i chin chin i. Thu kon gen lai bang a leh. Khol di heutupa hiai lak ka theisiam kei na chih uleh leh. Khut hon lik tou lai. Hon kum a poi lou. Huai kha kem khong a nopna ahi ve. Kon sim di leh. Huai vak ah hotdam namte a khosa ding ua, leitung kumpipate a thupina uh toh a hong lut ding uhi. Jerusalem thak eive a gen hiai mun a. Hileh Jerusalem thak a leitung kumpite a thupina uh toh lut di uh a chi. Huai kumpi a chih kuate di uh. Hilhchiantu khenkhat ka et chiang a maw, kumpi hoih bangzah hiam, David te khong ahi dia aw, hiai te khong ahi dia aw chi ngaihdan a gen om in chin. Hilele kei Pathian in a hon theihsiamsak hia ka theih tuh, hiai a leitung kumpi Jerusalem thak a lut dia a gente kuate dia chi. Ken leh laibu tampi ana en ing a, ka simsim leh. Pathian in mihingte hon bawl dan tak a leitung kumpi hon bawl eive, khelhna om ma. Hilele khelhna ziak a huai kumpi i hihna tengteng lakkhiak a om in chin. Hileh piangthak, i pianthak zoh nung a, ni khat ni chia Jerusalem thak i lut chia huai kumpi a hon bawlna bangbang a kilut kik di, piangthak Jerusalem thak a lut dite a genna ahi. Hilhchiantu khat in leng a gen hi. Huaiziak a maw, ahi tak a Pathian in mihingte hon bawl dan leitung a kumpi dia hon bawl hi. Lei kumpi hihna, huai a zahtakhuaina tengteng khelhna ziak a kitang zou nawnlou. Poi pen. Tu bang in leh maw, i chin ngaihtuah leh chin. Piangthak inla maw, chih taktak in Pathian toh ki-fellowship ila kinai leh chin maw, kuaman hon mawk gen ngam tuanlou di aw. Mi piangthak diktak maw, kigen se sim thawk lele maw, hangsan tak a kigen ngamlou. A neitu khat khoih khak thei ziak a. Ken i chia chi sek. Pasal hon bangzah hiam i omkhawm chia numei khat khawng hong pai kha, ana kithoh bawl in, ana kichiamnuih pai ve. Hileh numei khat, Pathian mi zat mahmah, Pathian lau mahmah khat maw, pasal hon in leh mawk chiamnuih ngam hetlou. Bangziak ahia chih leh a mel uah Pathian mel dawkna khat om. Huaiziak a Pathian mel, Pathian thupina, mihing a khelhna a om ma a Adam leh Evi in na nei un chin, thilsiam dang tengteng tung a dia, a kumpi dia Pathian in a bawl. Hileh khelhna ziak a huai kumpi i hihna kitang zou nawn teuhlou hi mai. Poi pen. Toupa'n hon bawlna diktak, huai thupina kitang zoulou. Huchi leh i chin kon chi lai dia. Pathian toh a mel puak uh kibang, amah bang a a bawl ahih ziak a, amah leitung pumpi a kumpi, leitung a kumpi dia a bawl Adam leh Evi toh ki-fellowship a nuam tak a hun zang a, i khelhna kichi himhim a omlouh lai in a, Lucifer kichi hong kipan eive. Zan in leh kon gen ta, hiai Lucifer kichi kha a hong kipatna tak, a mohpuakna leh thupi pen mah ahi. I chin na ngaihtuah leh, van a angelte group lian mahmah thum om chih kon gen sa eive. Group dang leh om maithei hileh Bible in group thumte kichian tak a hon hilh. A group khatna, hiai a lian zaw chih tuh hi tuanlou, en aw. Van army om un chin, van sepaih om un chin, huaite lak a chief of army kha Michael, Mikael i chih. Amah nuai a van sawltak tampi van a army om uh eive, tunung chia Armageddon a leh hong kuan di uh. Van sepaih na om taktak uh. Huai zoh a messenger, Pathian thupuak sawn, etsakna dia Mari kiang a gai dia tapa na nei di chih khong. A poimohna munmun a Pathian thupuak dia a sawltak, huai group om un chin, huaite lak a a makaipa uh Gabriel kichi. Van a kipan a Daniel kiang a kum suk in chin, kei Gabriel ka hi, na tung ah hiai bang tung di hi, na thumnate zak a om ahi, huai thu hong hilh ding kuan ka hi, chi Pathian in a sawl, a thupuan sawn, group khat om un chin. Huaite Gabriel ahi a makaipa. Huailou group dang khat om nawn un chin, worship team om uh. Worship team te lak ah a makaipa i tel ve Lucifer. Lucifer kichi mi maw, a min khiakna leh vakpha, vakpopa chihna hi. Zingsang lam tapa. En aw. Ngaihtuah i mim leu chin, ei EBC te khong ei leh thupi kisak lou lai a maw, nam neu zaw deuhte kiang khong va pai chia, nou chu na la pawlte khong leh thupi e. Worship team a makai chih lel khong bang leh na ngaisang om thou dan, ei bangmah i kisak lou lai a. EBC worship team makai, center choir makai chih maimai hilou a, Lucifer tuh van a la pawlte makaipa, en aw, van la pawl om taktak chih a chianna tuh, Jesu Bethlehem a hong pian a, belam chingte kiang a van angel la pawlte'n la va sa, huaite'n a makaih ngei pa hi ve. Huchi ahihleh chu hiai pa maw, ngaihtuah aw, leadership quality leh nei di, music leh siam di, la leh siam lai di. Mun khat ah worship toh kisai seminar nong pe ni chi un chin, kei kha worship lam siam lou lou mahmah ka hi chia, laibu tam a tam sim ing a, kei a dia man a manpha ka kisak khol khat om hi vo. Huai laibu khat ka sim khak hi mahmah dia ka gintak. Lucifer kha van a, van la pawl makai ziakin music leh siam, la leh siam. Himahleh Pathian in van akipan a sawn khiak suk a, a music siamna, a la siamna bei tuan lou ahih ziakin music zang a tuailaite thunun baih mahmah ahi chi. Huai laibu in gelh in pom siam mahmah kei. En aw. Van a Pathian in hiai mipa a sawn khiak suk a maw, a kaih ging lunglung teng toh chi lai ve, a kaih ging lunglung teng toh leh sawn khiak suk. A music instrument teng toh leh sawn khiak hi di dan hi. Bible a en leu chin a kaih ging lunglung teng toh chi sese hi. Bangbang music instrument toh kisawn khia dia ka thei kei, company bang company dia. Van company khoi mai di. Hiai pa zoh nung a van a music instrument dang a ngaihtuah uh ngai ngeingei di. Bible in a music in, a kaih ging lunglung teng toh chi. En aw. Huchia maw, en aw, van bang a leh ken i chia chi. Pathian in thil poimoh khat a ngaihtuah dek chia leh, meeting a sap chia leh, hiai teng thum mah a cabinet hi dia gingta kei. Michael toh, Gabriel toh, Lucifer toh. Mihingte a bawl dek lai bang a leh, nang hoih na sa e, nang hoih na sa e chia, a committee pi hiai teng ahi mai diam ka chih phial e. Huai chu ka idea hi thou ahi. Ahihleh en aw, hiai a thunei mahmah, hichi'n kon chi di aw, van angel seh thum suah seh khat control zou i tel ve hiai mipa'n. Convincing power leh nei mahmah chihna. Huchi chiang a kha, hon en zual leh kei. Pathian hiai dan a om hileh, a nuai a hiai makai thum koih in chin, Michael toh, Gabriel toh, Lucifer koih in chin, huchi chiang Lucifer in amah position hon deih khop lou in chin, ka laltutphah hiai tunglam a ka koih, ka tawisang ding a chi. Pathian tung a om ut vial e ve hiai pa. Pathian tung a om di lungsim hon neih leh Pathian in van a leh om thei nawnlou dia sawn khe suk. Huai ni akipan a Lucifer chih leh tang zou nawnlou in chin Setan. Khempa, langpangpa, doupa ahihna hong hi mai. Hileh maw hiai a lamdangpi khat kon gen di na ngai vo. Van a Pathian in a sawn khiak suk a, a gawtna di leh gawtmun bawl ngal, hileh khum nailou. Khah zan phot. Chih chiat a. Hiai bang leh question khat om thei khat kon clarify di aw. Pathian in huai Lucifer van apan a sawn khiak suk in gawtmun a na khum ngal leh mihingte kikhial lou di hi. Bangziak a khum lou a chih question om thei. Hileh a khum louhna san maw, en aw hiai ve. Lucifer leh om di, Pathian leh om di, mihingte leh om di, i deihdeih i tel di. Free will. Deih tel theihna. Setan na om kei henla Pathian cha om leh robot kibang di, ut in ut kei leh, Pathian mah zui ngai. Deih kitel theilou himhim. Huaiziak a deih i tel theihna dia chu maw, makai nih om ngai. Election kichi a idea hiai Bible a kilak hi ahi chi uh. A diak a India khong a election hon patpih i chih kha British te hun chin, Christian hi hun chin maw, a idea hiai Genesis a kilak hi ahi chi uh. Hiai lam ah leh candidate om di, hiai lam ah leh candidate om di. Kei ka chin leh hiai teng, ka chin leh hiai teng hon chi chi di uh. A mipi vote neite'n, huai zoh nung chiah decide in i deih penpen i vote di. A idea taktak hiai Bible a kilakhia hi chi. Ka pom siam mahmah. Tua kha Pathian om in chin, Setan leh om in chin, nang leh om chin a maw, na deihdeih na tel di mai. Ahihleh en aw hiai. Lucifer chih ka gen chiang ka ngaihtuah, ka nuihza khat om hi maw sek a. Singngat a Zo veng a, Zo Presbyterian te biakin a crusade va bawl. Kikhop tawp a papi khat hong pai in chin, Pa Thang awi, ka tupa pa min ka heng ngai ven, hong chi. Bang a chi lawmlawm ahi ta ka chih leh, a min dia Lucifer ka na phuah ve leh chi. Ta lawm de nang leh, Lucifer chih na za kha ngeilou i ka chih leh, ka za patna. Ahihleh, a min din na tupa pa min din phuak zong phuak siam na chih leh, Lucifer na phuah lawmlawm ka chih leh, bang na chi phuah e ka chih leh, ka tute khat Lucy om in, amah pen numei hi'n Lucy kichi, pasal pen Lucifer kichi leh, a kibang pian deuh di ka chi a. A tupa pa min Lucifer chih na phuak dan e, bangin a kheng diam bel ka thei kei a. Nalh pipi leh mi om thou hi maw. Nang hing heng sak aw chi ken ni leh, ken hong kheng kei mai ning, nang na kheng mai aw chi. En aw hiai kha. Lucifer kha, hoihtakin na ngai ua. Van a Pathian in a sawn khiak suk a, gawtmun leh bawl in chin, hileh khum nailou tua, hiai universe, hiai khua van nuai, hiai huih khua a lalgam dia pia. Amah kia leilou, en aw. Pathian tunglam a ka laltutphah ka tawisang dia chih lungput a neih lai a, huai la pawl member te angel seh thum suah seh khat in Lucifer support uh. Huai tengteng leh Pathian in van apan sawn khe suk. Tua huaite kha dawi leh kau i chihte. Dawi leh kau leh om taktak. Huaite leh gawtmun a khum nailou, hun chiam a tun chiah chu a vek ua khum di. Tua zalenna pia. Huaiziak a Ephesa te a maw i sim leh, i doute zaw sa leh sisan ahi kei uh. Lalnate, thuneihnate leh tua om lel hiai mial tung a khovel vaihawmte leh vanmun a kha gilou hon omte ahi i dou chi. Van akipan Lucifer toh sawn khiak suk a om angel giloute tua dawi leh kau i chi. Hiai ka gen lai lai in chi khat kon gen lai. Mihingte maw i sih chiang a i paina di kichian tak a kipai pah chet ahi kha. En ve Lazar tanchin a, Lazar piangthak hong si a van angelte hong kum suk un chin hong tonpih pah gei uh. Mi hausa piangthak lou pa a si a, Hades gawtmun a direct a pai a kha bangbang chi om se lou. Bang kawikawi chi om lou. Mihing khat peuhpeuh a si chiah piangthakte, Jesu kiang a piangthak loute, Hades gawtmun a i paina di kichian tak a direct a kipai. Hileh, khatveivei chiah a kha lang i chihte kha, a misi pen kha hilou in chin, van akipan Lucifer toh sawn khiak hiai dawi leh kaute nasep hi. A kha dan ua kibawl tawm uh. Kha gilou. Huaite nasepte chu om lou tel. Huaiziak a dawi leh kau i chih leh om huaite ve Bible in i doute, hiai vanmun khawng a kha gilou hon omte hita ahi. Huaiziak a nou hatna toh zou lou di na hih ziakin kei a zoupa non bel uleh kei toh zoh theih a chi ve Pathian. Ei hatna zoh di hilou. Ahihleh maw, hiai pa kha van akipan sawn khiak suk a a om a kha, Job bung 1-na tang 7 tang 8-na sim leu chin i chet kigelh ei ve. Pathian in khatvei ana maituah ei ve hiai mipa. Van apan a sawn khiak suk a. Nang koi hong kipan, chi Pathian in a dot leh. Lucifer, Setan in a dawnna chu maw, lei mong khat apan a mong khat ka pha, a mong khat apan a mong dang, huchiin ka kik tuah zel, a taw apan a khung tan, a khung apan a taw. Chia dawng hi vaw. Huai kha chiang lou. Hileh Peter in khan gen chiang nawn ei ve, Peter thon khatna bung 5-na i chia kigelh di. Pilvang un, na melmapa uh Diabol, humpinelkai humham bangin neksiat theih di zongin a vial vak. Lei mong khat apan a mong dang, a taw apan a khung, a khung apan a taw, vak vak, neksiat di zong, a gawtmun lutpih di zong a vak ei tel. Tuni tan a active taka na sem ahi aw. Biakin sunga i om lai na tawm a leh maw, i lungsim a polam a pawt theihna di, Pathian thu ngaih theihlouhna di, vak vak. Tuma lam a zan a kon gen zual lai numei khat sunga dawi lut ka hawlkhiak bang uh. A mite na mu hia ka chih chiah, a mel uh mu lou, a sam uh sau in chin, a mai uh liah uh chi. Tampi na nung khawng a om uh. A kihou khawng uh na za hia chia ka dot leh hi kihou uh. Hun tomchik nei i hih ziakin khawl tawldamna di hun man neilou i hi khawng a kichi uh chi. Hiai Setan leh vansawltak gilou sawnkhiak suk a om tua dawi leh kau i chihte maw, Hun tomchik nei uh ahi chih a theih ziak ua, a gawtmun lutpih di uh zong a vial vak uh. Huaiziak a pa tampi hon zou khin ta aw zu a, khamtheih a. Amah chauh a leh lut ut lou chin a lutpih di zong ei ve. A gitlouh dan. Huai ban ah maw, Paunakte Sam khong sim lai leu chin i chek kigelh lai di. Gawtmun a gilkial a pha thei kei khong chi. A pai zahzah valh zou hi mai. Huaiziak a gawtmun lah a gilkial den, huai a lutpih dia, chialpi bawl a paipa, Lucifer lah hat lou mahmah. Zu khong vanzat a zang, khamtheih khong vanzat a zang. Numei pasal kal thangtat nopna khong vanzat a zang. A gawtmun lutpih di zong a vial vak hi mai zen hi. Tuni tan a leh vial vak. Sawnkhiak a om ni apan vial vak hi ngal mai. Pathian dodal. Pathian mite suksiat. Mihingte Pathian lam a a awn khak di lau. Mihing leh Pathian a ki-fellowship kik di lau lou mahmah. A chi vial vakvak. A huchi leh, a vial vakvakna la. Kholo. Zingkal kha zun bang leh suak baih vo maw, zun thak theihna hun minute 3 i hong zuak lou aw. Khat leh nih ana pawt veuveu na om ua. Zingkal a tui tampi dawn bang ki om in chin. Ai te de i pha khai ziak. Minute 3. Minute 3 chauh ahi, minute 3 chauh. A man masa sa, hong lut ta leh man masa sa, pan nawn pah di. Chih kei leh i hun theilou kal a ching tou pah zarzar mai, 45 minutes khong kinei ahi. Dak khong hong kipiak ngal leh lah a val luat chet leh nuam khol lou. Khenkhatte bang a dak chauh khong a en en uh maw. Ai a, ai thugen sek a min kon gen Thang Khan Thawn bangin chu. Sana khong i chi buaipih ngailou, a pawtdokna dia theihlouh man a kipum pei maimai hi chi mai dan e. Sana thupi ngaih khol lou. Lut ong, lut ong. Pathian houpihna i chih kha lamdangpi khat hi'n. Thumal khat khong hon houpih in chin. Sentence khat khong hon houpih in chin. Huai hon houpihna kha i thugen tengteng a leh hon houpih vek khol lou. Huaiziak a hon houpih di laitak khong ah i zun bang suak kha chitchiat khong i khak di bang leh uthuai lou ka sak ziak a, a hun kon hon zel ahi a. Kon gensa bangin a, tu hun kei lou sun bang a leh zun bang suak lua bang hiam ahihleh khol di, eu pa zun bang i tha zual mai diam chih kha nou leng gen un kon chih sek. Poisa himhim kei ua. Biakin khong hial a bel mi thugen lai zun i tha phot di chih dan a om kei deuh a. Kem khong a tu poi hilou lua hi. Ni, i zom nawn uh aw. Lucifer kha van apan sawnkhiak suk a om apan a vak den hi mai. Chialpi bawl hi sam e ve mahleh. A gawtmun lutpih di zong active lou mahmah. Thilhihthei hat zomah pil lai. Leitung ah i pianpih lungput ah i utnate nak theilou mahmah ziakin a ei ut lam chiat a khem zomah. Huaiziak a Bible in leng gen khat, michih amau ut leh deihte a hip a a om chiang khemna a tuak uh chih thei uhen. Zu duh mite zu mah a hon khem deuh. Khamtheih lunggulte khamtheih mah khem deuh. Numei a lunglut deuhte numei mah a. Huaiziak a i lunggulh thei in chin huai lampi mah hon totpih. Hiai pa kha vak, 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 vak mai chia. A tawp a maw, sawnkhiak a om apan a leh vak mai ziakin Eden huan a va vak kha ve. Eden huan lam a vak chia Adam leh Evi toh Pathian ki-fellowship a mu bang chu maw, a lungtang a nat di dan ngaihtuah di uh. Papisate ahihkeileh tangval laite leh nungak kingaihpih bang na nei uleh, ahihkeileh i kingaih lai khong ah, ka zi toh ka kingaih lai ka chih dek chia tua leh kingai ka hih chiang a, ka kingaih lai pen uh bang ahi diam chih ka gen diam lou. Nungak ka tangval lai uh hi inteh. En aw, i nungak ngaih khat maw, bangmah thu dang gen khol kei leh pasal dang khat toh vak khawm maimai muh leh na thu ahi aw. Kithik thusia ve. Huaiziak a pasal khat bangin tu, ka zi thou in a bawh leh leh a thou a pa hi dah hen chi hi lial tel dan e. Sala. A zatna kinei mi ngin maw. Ka gen nop a, En aw, huai bang a i kingaihpih nu hiam, i kingaihpih pa hiam, pasal dang khat, numei dang khat toh tonkhawm maimai leh, kithik-thusia in chin i lungsim sia in, kihazatna a kisak bang a. Hiai Setan a dia maw, Pathian toh mihingte ki-fellowship chih a muh chiang a nat didan a ziak chu amah ni khat van a amah toh Pathian ki-fellowship hi a. Huai Pathian toh ki-fellowship a nop dan leh thei khinsa. Tua huai mun tang zou lou a mihing toh Pathian ki-fellowship chih chu a lungtang a na li chih theihsa hi mai. Huai suksiat sawm hi mai. Kei toh Pathian ka ki-fellowship thei kei thouthou di leh, kuamah toh leh ki-fellowship lou di mai. Huaiziak a huai mihing leh Pathian ki-fellowship-na na sa lou tuntun. A ziak kichi in kon chi di, amah Pathian toh na ki-fellowship kha ngeilou hileh tuh, a nop dan, a manphat dan thei ngei vetlou din chin poi leh sa lou maithei. Hileh Pathian toh ki-fellowship a nop dan a theih khitsa. A manphat dan a theih khitsa. Huai tang zou nawnlou mihingte ama position tang chih bang chu na lou tel. Hichi'n koih zual leh. Na sepna vai a nang promotion mu thei di lai, nang hong ki-promote sak lou, na nuai a pa nang dinmun dia kikoih tou leh chu na lou tel di. Huai bang gei. Huai a muh chiang a na sa in, amah la va pai a, va khoih thei tuanlou hi din. Vanzat dia gul hon zang e. Vanzat dia gul hon zang. Genesis bung 3 zan a sim dia kon piak. Bangziak a Pathian in gul a zat ahia chih leh thilsiam tengteng lak ah gul a gitlou pil pen. Tedim pau sim leu chin a ngian a nei a hau pen chi. Kawl ngian nei di dan e. Burma lamte'n na Kawl ngian uh ka chih chiang, Kawl ngian non chih na ua vai chalak ka lak khak uh hi chi ze, chi uh va mau le. Vai chalak kha lut suk in chin Kawl lam a tun chiang Kawl ngian hong hi dan ana hi. Ka gen nop a en a leh, bangziak a gul zang ahia chih leh, gul pen kha pil chalak zomah ngian nei. Neu lai khong a lawm i kithuahpih khenkhatte, a innocent pi a mun chin huaite khong toh i kithuah leh chu nuam in, hileh leh a chalak sim khat toh i kithuah leh nuam khol hetlou maw. Amau a di thei a thei, ei thuakna di amau thei a thei uh. Huai dan a gul pen pil ahih chiang a Setan in maw gul kizang leh Adam leh Evi kei lam ah hon zohsak di uh ahi chih nak theilou tel. A chief campaigner dia a zat hi mai. A palai dia. Palai chih leh i theisiam din ka gingta. Palai nasep i chih kha. En aw, i chin kon chi di, inn dong tavai hi mimal e maw, thusate a kam siam lou kizang khol hetlou e maw na chi uh e. A gen siam deuh, a pau siam deuh, bangteng tuak leh leh, ei innkuan vai di hon gen vengsak deuh di chin, thusa kibawl deuh e. A pau ngei hetlou khat thusa din kuansak chih omlou i mim di. Va ding melmul mawk din, nou gen dandan hi mai, va chi mawk leh chu nak buaihuai lou tel ni. I thusa pan. Huai bang a, en aw, Setan in gul a zat kha, a thusapi dia, a palai na sem dia, amah tang a leh a muan pau thei pil zomah chalak ngian nei, ahihziak a, hiai gul kizang ngeingei leh Adam leh Evi chu kei lam a dia hon kai zou teitei di uh ahi chi. Gentehna ka gen zel bang a, nidang khong a numei khat leh pasal khat i kingaih bawl chiang a kizahtakna khat om in, tu chiang a chu kizahtak leh kizahtak nawn kei uh. Naupang chikchik mah leh kikawi tittit ngam uh. Numei khat ngai nga zahtak deuh ka hih chiang a ken gen ngam lou in lawipa kamsiam deuh va gensak. Amah kamsiam lua i chia palaipa lawmnu leng ngai chi. Om thei maw nidang a. Leh huai lai a lau chu i lawmpa a ya dia i sawl leh ama dia va kigen hiau. Huaite kha sangak palai a kichi tei lou. Ei val lou hi thet. A ziak a Setan in leh gul pen a palai dia a zat. Kamsiam zomah i chia pil a i chia. Hong kuan pen mai ve gul pen. Evi a mai ngap zawk pen hi maithei. Numei kiang a thil i gen leh chu kizou baih deuh chih leh thei di. Pathian in huan sung a singgahte ne thei vek di hon chi hia leh, ne thei vek lou di chi hia leh, chi khingkhang hi. Evi nuai a a dawnna maw. Ne thei mah ung, i leh huan laizang a sia leh pha theih singgah Pathian na nek lou di uh, khoih leh na khoih lou di uh. Na nek uleh na nek ne si di na hi hon chi. A gelhdan chet a na dawng e. Ei Bible ah, na nek uleh na si di uh chi a ka, a kichi a. A ka chih pen English a om tuan lou ei kha aw. Huai teng hon dawn chiang a maw, gul a chalak na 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 tu zani tak a sim dia kon piak hong kipan chet, om e, hong kipan chet, bung 3-na tang 4 ah, gul in numei kiang ah si zenzen lou e. En aw, a kilehbulh khat om. Khatna si lou ding. Ka pen ka sumang kha, ka khut a kon gelh leh handwriting hong hoihlou di chih theihsa hi. En aw, hiai na et uleh maw, Pathian in na nek uleh si ding chi, hileh hiai lam apan na nek uleh si lou di chi. Pathian hon oppose chet mai ve. Ahihleh Adam leh Evi in, hiai lam apan nek leh si di chi, hiai lam apan nek leh si lou di chi. Pathian in ne un, ne kei un chia thagum a nawh tuan lou. Hiai lam apan ne un chia thagum a nawh tuan lou. Na nek uleh si lou di, na nek uleh si di chi chia. A lai a ten a deih penpen uh thupukna bawl di mai. Pathian in a thupukna paisak e. Huaiziak tak a election kichi a idea a kipan candidate masa Pathian, candidate thak khat hong om. Candidate thak pa offer a hoih dan. Khatna, kei non vote uleh si lou di. Nihna, kei non vote uleh na mit um vak di. Mit vak di. A thumna, pil di. A lina ah Pathian bang di. Hiai teng hon offer chu maw, Adam leh Evi a dia uthuai lou tel e. Election kichi imim a idea taktak a candidate a om zahzah om lele, huaiten kha campaign hong nei di uh. Campaign hong nei di uh, hiai lam apan kei non vote ka chih leh hiai teng ka sem di, hiai lam apan leh hiai teng ka sem di. Gen saksak di, kidebate tou saksak, campaign bawl saksak di, a tawpna ah ei a voters ten kha i gintak i deih penpen i vote di uh ve. Huai kha India constitution a leh a pai dan tak hi ve. Khatveivei chia ei gam khawng ah, ei mi sung hileh, mi nam sung hitaleh, i deih i vote theihlouh hun bang a om nak kem chih thu ahi a. Tu chiangchiang in chu Pathian hehpihna zel Lamka zang bang chu pai. Hoih kei khiakna chiangchiang bang a. Ka gen nop a, en aw, hiai lam a candidate thak pan kei non vote uleh si lou di, na mit uh vak di, pil lai di, Pathian bang di. Hiai teng hon offer chiang a chu, hiai lam apan lah a gensa khek lamdang tuan lou, nek lou di hi mai. Kei hichi khawng ngaihtuah veng aw. Kei Pathian dan di khawng ka kingaihtuah chiang maw. Pathian hi ngeingei leng hichi a chi di kei ve, Adam leh Evi kiang. Aw, khempa leh a hat lua a pum khat tan khawng na ne mai ve ua. Poilou i chi mai kei dia, pum khat khawng na ne mai ua. Mihingte chu huai dan tan a ki adjust suk hi ve. Hileh Pathian maw a gen khiaksa khek lamdang ngeilou. Huaiziak a ken muanhuai sa kei ve Pathian. Gen khiaksa khek kik zel zulte ve mi chi tak lou. Kei non vote ka chih leh hiai teng ka hih di chih na pia a sep uleh om khol lou. Hong i phingte nuam lou. Pasal khenkhat bang numei khat kiang hon ngai ka hi chi. A dang khat kiang pai chih leh hon ngai ka hi chi. A gensa khek khek i chihte kha mi chi tak lou in chin. Pathian in chu maw, na nek uleh si di, na nek ni ni ua si di chi. Nek lou di chihsa pen, a gen khiaksa pen khek lamdang theilou i ziak a a tapa in si lou hi thei. A gensa khek lamdang thei leh a ta Jesu si het lou. Khelhna man na si di uh chih a gen khiaksa kha. Khat bek in sihna a mai tuah ngai in chin Jesu na si lou. A pa kamchiamsa khat, a pa puan khiaksa khat khek lamdang theilou ahih ziak tak. Huaiziakin, hiai lam a candidate pa gente ngaihtuah lechin, mihing a dia a uthuai lou di omlou dan. En ve, na mit vak di, si lou di, pil lai di, Pathian bang di chih tu, Adam leh Evi a dia uthuai ngen hi mai. Hichi'n kon chi di, a tawptawp in Evi in ei pau a omlou, Hebrew pau a translation hon bawlsak un chin thesis ka gelh lai. Ei pau khawng chu, a chih leh a translate di dan om tuan lou. Oh, hiai singgah, sihna singgah ka sak leh, mit hon vaksak thei, Pathian hon bangsak thei, pilna hon pe thei ve leh. Ama a dia hoih ngen hi a, a theih ziakin a gah khenkhat a lou a ne uh chin a pasal a pia. Question khat kon dong. Adam leh Evi in hiai singgah a nek uh thei khial kha a a nek uh hia, ahihkeileh thei kilkel a a nek uh? Thei kilkel a nek uh ve maw. Ahihleh nang tuni a khelhna na bawlte thei khial kha zual a na hi ahia, thei kilkel a? Zu dawnte bangin ka reh en tui maimai di sa i va dawn leh kikham kha. Na theihlouh man a na dawn i mahmah lou, zingtung apan a na hisap. Angkawmte bang leh en ve, na theihkhialh man a na va gaih khak uh hilou i ve. Ka reh en numei di leh sa lou, a kiang a i va lup leh hong gai maw ka chihte hilou i ve. Na theih kilkel uh plan hoihtak na bawl zoh nung ua, a khatveina chauh leh hi khol lou di. Nih vei thum vei plan bawl in tua dan a nong gamtat tat chiang a na khelhna hong kilang khia. Khamtheih hite lei thou. Khatveina kithei khia chih om khollou. Mun lou mahmah ta. Huaiziak a khelhna i chih kha na theih kilkel a, na bawl ahih ziak a khial lei lou chin a talek. Pathian mitmuh a engtat. A zak dangin kikhoih kha tou hi mai. Huaiziakin hiaite leh tua mai. Thei kilkel a amau a dia hoih zaw. Hichiin kon chi di aw. Khelhna i bawlte leh khatveivei chiang ei a dia hoih zaw. I theih ziak a i bawl hi. Ka lawm hoih mahmah khat tun chu a si khin ta. Nidang a Imphal a school kikai. Kigin niteng a Lamka khamtheih la dia hong pai. Ken huai a RP tang, SP tang chih khong nak theih lua. Amah kigin niteng a Lamka khamtheih la dia hong kuan in chin kar khat sung a daih di la. A kikap dek chiang bang a maw, a sigui va zonpih hi zezen kei. I leh man non deihsak thang khoih lou vet nai cha khoih koh. Kei a tawp zou nawnlou ka hi. Man deihsak ahi ka chi mai a. Kei chu kum 16 ka hi a Lamfelte biakin a decision ka lak, khamtheih hilou di, zu dawn lou di, ka zi neih ma sex a kibual lou di. Chu career guidance toh kisai a huai a thupukna ka va lak khak. Huai ka let kip ahi a, Toupan tuni tan hon zatsak huai ziak leh hi ka chi. Ahihleh ka lawmpa kiangah lawm bang ziak a khamtheih na hi chi hi tel a. Chia ka dot leh, aman leh amah a dia hoih zaw a theih ziak a ana hi e ve. Nungak nei in chin huai lai a, ei man chu nungak chihte kinei nailou, aman nei. Leh mi zah a kai hi'n chin maw, a nungak nu kiang a leh hoh ngam khollou. A hoh chia leh pau ngam khollou ahih chia. A kham zek chiang a hoh ngam pau ngam ahih chia. Amah a dia hoih zaw hi a, a theih ziak a hi thou. Zu dawnte khong bang leh thou chu maw. Dawn kei leu chin i na kha. Zite tung a vual lel di chih kithei nai chiang ua. Hangsan deuh na dia. Na dia hoih zaw na theih uh hi thou ahi aw. Corruption sum leh pai negu i chihte khong bang leh maw. Paper lom di sa a lak uh hi zenzen lou. Pen mu ka khuat khuat hiai teng kin leh building kilam zou di, gari kilei zou di chih. Amau a dia hoih zaw a theih ziak mah hon khoih uh. Khelhna i chih kha ei a dia hoih zaw hi a i theih chian mah a i hi. Huaiziak a khial chih phet hilou a talek. Huaiziak a hiaite leh tua dan a hon hih khak chiang ua na nek ni ua pan na si di uh a chih. Huai ni a maw, physical a pumpi a si hetlou eive, i leh a si kha tom. Hiai na si eive huai ni a, na en uh. Pathian toh a kizopna huai ni a na kitan. Hiai a kizopna a huang sung himhim uh leh maw huai ni a pan a. A huang sung uh kikhek in chin huai ni a kipan a maw. Pathian in Adam leh Evi kiang a gen uh tuh. Na pau diabol ahi. Gul suan na hi uh. Ka thangpaihna thuak dia piang. Ka ta na hi uh chih, a chihna tengteng bei vek e huai ni a. Huaiziak a sapte bangin chu maw, sihna i chih pen om khawmkhawm lai pen ki separate, separation pen sihna chi. Pathian toh na kizomzom pen ana ki separate uh eive huai ni a mihing toh Pathian. A serious mahmah eive. Pathian toh mihingte kizom kha nawnlou in chin na pau diabol hita. Nou tuh gul suan. Huaiziak tak a maw, Johan bangin leitung a hong pai lai a, Judate kiang a gen, gul suante aw, khong a chih zialzial huaiziak a nei. Gul suante aw, ahihkeileh, na pau dawimangpa, Setan ahi, huai ban ah en aw leh, ka thangpaihna Setan tung a tung di huai thuak dia nou leh a piang na hi ta mai ve ua. Setan tung a Pathian thangpaihna tung di tengteng. Ei tung a leh tung di ta mai. Huai kha khelhna ziak a a gah i loh ahi. Ahihleh, huchi lai in a, hiai chu Adam khelhna hi voi kei a lai lou a na chih leh ngai aw. Genesis bung 5 tang 3 a mu masa penpen in hon simsak mah di uh. Genesis bung 5 tang 3. Genesis bung 5 tang 3 aw. Genesis bung 5, hiai lam ah. Hiai lam ah nga phei leh. Ngai deuh in sim in aw, i zak di uh na. Aw, kipahhuai e. I zak kim kei leh ken kon sim aw. Adam kha mi khial hong hi a, Pathian toh a kikhen zoh nung un. Hichi kon chi lai zual, hon en zual a. Hiai a theology khat i phawk dia deih huai ka sa khotdamna thu kon gen chiang chiang zaw di. Pathian in Adam leh Evi Eden huan apan a hawlkhiak a maw. A lut kik nawnlouhna di ua namsau kilektuah sak e ve Eden huan kong ah. Huai kha bang ahia chih leh Pathian toh mihing kizop kikna di baihlou serious ahi. Hiai ah a lut kik om leh Satan a om di, sisan suahna tel lou a Pathian toh mihingte ki-fellowship kik theilou. Namsau kilektuah sak. Huaiziak a huai Pathian toh mihingte ki-fellowship di lut kik zoh chih omlou himhim. Bantan Satan sisan suah ngai deih ziak a mihing ta hua lut kik zoh omlou chin Jesu hua na lut kik hi. Huaiziak a sisan ana kisuah. Mihing leh Pathian a ki-fellowship kikna dia maw. Huai namsau kilektuah, Pathian thangpaihna, bantan Satan a omna di mun ah Jesu in ana lut sak hi tel. Huaiziak a Jesu a thuak di mah, na tang a huai mun na lut ahih chiang a hon itna thupi dan. Huchia Adam leh Pathian hong kikhen zoh nung a maw, mikhial a hong suah zoh nung a, tua i Laisiangthou simna Adam kum 130 ahih in amah mah bang, amah sun tapa a nei a, a min Seth a hisak. Pathian sun chi nawn se lou e. Hiai Laisiangthou bang chu Zou pau a sim leu chin a chian dan Zou Bible ah i chih kigelh. Adam kum 130 ahih in amah sun vawt. Kigelh e Zou pau a chia. Amah sun vawt tapa a nei a, a min Seth a hisa hi. Adam sun vawt. Pathian sun chi nawn lou himhim. I Pathian batna bei, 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 bei. Huaiziak a na pau Diabol hon chih ziak Diabol toh kisutna kinei hi ta mai. Ahihleh a dangte chu a Bible tang sim man vek nawn lou di ka hih ziakin, hiai a ta in leh ta hon nei, a ta in leh ta dang hon nei, na pi na pu hong piang, na nu na pa hong piang, na nu na pa apan nang hong piang na hih ziak a, mi khat ziak a khelhna hong lut in mi tengteng a zel suak a chih kha, hiai hong dik chiat e. Khelhna Adam leh Evi hong kipan, mihing a piang khe tengteng hon effect vek. Huaiziak a ngai ua leh. Adam leh Evi bang chu Pathian toh khatvei na ki-fellowship kha uh ve. Nang bang chu khatvei mah leh Pathian toh ki-fellowship kha lou na hi. Gamla lou mahmah ta na hi aw. Gamla lou mahmah ta hi. Pathian mel mu tak leh ki om nawn lou. Huaiziak a hiai pan khelhna chi Setan in hiai ana tuh. Ei tung a leng hong tu. Poi petmah, ei ut thu a tawp zoh di nawn lou. Huaiziak a David in a gen hiai ve. Ngai in, thulimlouhna suktuah in ka om a, ka nu'n khelhna na pai ka na hi. A chi himhim khelhna chi ka sung ah na om ta. Huaiziak a huang sung himhim leh Pathian huang sung a om kha nawn lou i ziak a Pathian huang polam ah a nelhsiah, a nawlkhin, a posiahte kihi ta mai. Pathian lah amah a tuam ah van angelte toh. Ei chu i pa Diabol toh ama deih dandan, ama control na nuai ah. Ei deih leh gen theilou, ei duh leh khoih theilou khop ah khelhna chi toh piang ta i ziakin i hihna hiai na hi maimah. Hichi'n kon gen di tua, kon thugen dek hoihtakin na ngaihkhiak sak un. Na pian dan himhim ah maw, zu dawn kei la, khamtheih bawl kei la, angkawm nawn tuan kei leh chin leh na pian dan, ka pian dan a gawnmun lut di sa. Huaiziak a la phuaktu'n na phuak fuh ka sak dan a, theology man ka sak dan chu, aw i pianna gam i na zil ta lou, muanna leh pahna ka zon hang mu kei ning e, a mun hilou, ka mang Khrist gam a hilou vangin. Hiai Setan huang sung a muanna leh pahna zong leh chin leh mu lou di. A mun hilou. Huai ve zan nitak khawng leh kon gen gen. Solomon te khawng leh hiai mipa huang sung ah kipahna om hiam chia zu a na zong uh, sum a na zong uh, inn leh lou a na zong uh, sex a na zong uh. Leh muanna leh pahna hiai pa gam ah om lou himhim. Mu lou di sa. Huaiziakin i hihna hiai hi mai. Khatvei kon gen kik lai, khelhna dang bawl nawn het kei leh chin leh na piankhiak dan, ka piankhiak dan ah Pathian melma a langpang. Hun chiam a tun chia gawnmun a lut di hi mai. Setan a kikhumna di mun ah, vansawltak giloute a kikhumna di mun ah, mihing ta tengteng chu khum lut a om di mai. Huchih lai a mihingte a dia lampi khat leh a omlouh lai Pathian in hiai apan bangzah hiam bek i suahtak di lunggulh ah a lampi di hon ngaihtuah sak zenzen hi. Huai a lampi di na theih zoh nung a na ut kei teitei leh tuh, Kuamah na mohsak di omlou. Mi khat bangin i chian dong. Bangziak a Pathian in mi gawtmun a khum dek a? Pathian in mi gawtmun a khum dek lou. Mihingte i deihtelna ei leh ei kikhum lut hi lel. Pathian in gawtmun a mi a khum lut ma lak ah, a lut di laite leh huai apan i kik theihna di a lampi khat hon gelsak hi zaw bawn. I hamphat dan, ei ngaihtuah phak hetlou, i deserve a ngah dia leh tangtak hilou. Toupa'n a lampi khat hon kawkmuhsak. Huai muchian in, huai hinpih in, huai nei leh chih lunggulh ziak a tuni a camp i bawl uh. Camp a khatvei mawngmawng va kikhum di, va kisugenthei di, va ki brainwash gai vek di chih leh hi zenzen lou in chin. Hiai thuhing om ahi. Tangtawn sihna apan na suahtak theihna di a lampi Pathian in hon bawlsak mu in. Huai Jesu adin kipumpiak a nungzui din hong kilan un chih kha i duhthusam pen. Huchih lai a maw, hiai na en uleh. Hiai khelhna khanggui a piang na nana chu maw, en aw, na sunga khelhna chi kituh tai ziak a zu duhna hong gah khia, khamtheih duhna hong gah khia, angkawm utna hong gah khia, huatna hong gah khia, hazatna hong gah khia, khelh nopna, nekguk nopna chihte hong gah khe siusiu mai. Ei lawi in khelhna i chihte hiai a gah khete. Huaite chu a symptom chih thou ahi. Dena kei leh kei kong kigen bangin ka chi hiai teng hong dup i chih kha. Ken hiai teng direct a sukdam sawm i ngaih leh leh, hiai teng a damna dia hiai lam a dam phot ngai zaw. A kipatna taktak hiai. Huai bangbang in na zu dawn pen na khelhna kipatna hi zaw lou in chin, a hong gah khia hi ve. Khialna hi chih huan hon proof sak. Ahihleh ka zu dawn pen tua zah a lawmlawm a poilou chihna hi voi maw, huai in gawtmun hon tun hilou ei voi maw na chih leh, hon nak tut lua na tun hun di ma a automatic a hon lutsak di. Zu dawn et kei la khamtheih kei leh chih leh na sih hun hun chu gawtmun lut di nei ve. Hileh nang lut baih ut lua chihna na zia lek nei ve. Huaiziak a i zu dawnte i khamtheihte leh nak poilou mahmah hon lut kinsak uh. Huaite'n maw, thil hoih hih thei chi ana hilou na hi, mi khial chi na hi, Pathian chi hi khalou na hi, chih i kimuhdokna dia. Ei Toupa, kei hichi lawmlawm ana hi kei voi maw, chia i thilhihte'n khial i hi chih hon lak, i kisik theihna dia khelhna leh hong gah khia. Huchih lai ni a i na en zel di uh. Ahihleh na zu dawn tawp inla, na khamtheih tawp inla, na angkawm tawp inla, na nekguk tawp inla, na zuau gen tawp inla, khelhna a gah khat leh om nawn kei leh mi khial na hi lai diam? Hi thouthou. Hi thouthou ei, huaiziak tak a en aw hiai. Hichi'n kon gelh ni aw. Hiai kha samphok kung ahi a, khat leh gah lou ahi. Hiai leh samphok kung ahi a, hiai tuh nih gah. Hiai leh samphok kung ahi a, hiai tuh gah gah pha mai. Hiai teng lak a koi pen samphok kung ahi phadiak di? Dawng i min duh. Kibang e. Mi khat in chu, huai a gah pha pen huai diam maw chi. Ahihleh a gah lou pen bang kung chi ta di? Gah leh gah tel lou ei chia samphok kung leh chi ut khang chi mai di diam? Hilou. A piandan samphok kung hita himhim a gah lou chih thu. Khat pen gah phalou ei chia manta kung chi mai ni chih om thei tuanlou. Samphok kung gah phalou hi thou. A gah phadiak pen leh samphok kung gah pha. Huaiziak a maw, a hihna uh samphok kung hi chiat. Huai bangbang a khelhna a kilangkhia khat leh a khoih loute leh maw mi khial. Khat leh nih ana khoihte leh mi khial. Thum leh li tampi ana khoihte leh mi khial. Khatvei hiai thu ka gen leh pasal khat hong ding ta chin, Pa Thang, huchi ei mawk leh tampi khoih khate hampha zaw hilou di. Hon chin chin, a hamphat zaw lou dan uh na ngai aw. A pianthak chiang a tawpsan di hau lou chin zou pahpah lou ahi. Hileh ana khoih kha tawmte'n kha tawpsan di chih om tuanlou chin Jesu nung baihlam tak a kizui thei. Hampha zaw thouthou ahi. Banah, tampi a khoih khate'n maw piangthak tawk le uleh a khelhna man a damsung ua a taksa uah thuak ua a man pe thouthou ahi. A kha uh hotdam hilele a taksa hotdam zou nawnlou chih leh om lai uh ahi. Khelhna man chu pe thouthou ahi. Hichi'n kon chi di. Khamtheih na kibual, zu a hoihtak a na kibual kha, na sin, na lung, na tuap, na kal teng se khin. Hong piangthak lechin maw, na kha chu hotdam om di lele, na na hih zong sangsate ziak a na taksa na suksiatsak gaihte maw, a man pe thouthou di ni. Damkhe zou nawnlou di leh om lai maithei. Ka thil tuah ahi, ka lawm hoih khat. A min leh kon gen dia, tanau i om kha leh Suanthang. GBC a BDA, BTh na zou in chin kei South India kai. Tua chu amah si khin. M.Div ka zil nuam, kon zui di chi'n zui hi vo. Kha nih hong om zou hamham, amah nidang a pianthak mah khamtheih nak hoih lou mahmah chiang a. South India hong pai leh a tui dawn lah hong kilamdang, a nek lah hong kilamdang chiang a, taksa tengteng, a kal teng hon effect ta. Lamka chang tan kong kha kik vengveng a. Kha bangzah hiam nung a hon phone in chin, lawm nong pai chia chu kimu kha nawnlou di ta ve. Bang chia maw ka chih leh, kei dam zou nawnlou di doctor in hon chi. Kha nih khawng hon piak uh hi mai. As, poina e. Hilele lunghimoh ka lawm. Bangteng hileh ka kha kha hotdam a om ta hi mi mai. I kimuh kik theihna di van ah. Hileh ken chu ka khelhna man ka piak ngai ahi, nidang a khamtheih nak hoih lou mahmah ka hih chia, huai tengin ka kal subuai gai chiang a. Huaiziak a ka thuak mai ngai hileh, ka kipahna chu ka kha hotdam a om. Hon houpih amah leh a kap vengveng a, kei leh ka khitui luang vengveng. Kong pai a chu ana si khin taktak. Huaiziakin khelhna man kichi kipe himhim, tuni a maw tuailai zaw deuhte. Khat leh ana khoih kha nailou, tep leh muam a nek leh dawn khoih loute bang. Na hamphat dan uh. Na kha uh hotdam om din chin na pumpi uh leh hotdam om lai di tel. Pa tampi leh ngaihtuah o, tuni a. Na nek na dawn sate ziak a na tuam na kalte bawl hoih theih lai dia om bangzah hiam om di na hi uh. Na sau leh hotdam a om man thei lai. Huchih lai in a, kha chu hotdam, taksa pumpi hotdam a om kha zou nawnlou dite leh ngaihtuah un. Na kha bek hotdam a om leh, tangtawn dong a mi hampha hi thouthou na hi. Vangam i tun chiang a chu maw, kibang thouthou di hi. Huaiziakin khelhna kichi, Pathian mitmuh a serious lou mahmah. I chin kon gen dia. Hiai khelhna in Pathian toh i kal hon khen ta ziakin, ut in ut kei leh leh khelhna chi hita himhim. Zan a Bible sim dia kon piak, Sam 51 tang 5. Mi khat ziak a khelhna hong lut in, mi tengteng hon zel suak. Huchi ahihleh, hiai en zual leng en aw hiai ah. A nanung penpen a nang kon chi a, kei, nang, na pa sut tou leh, na pu sut tou leh, Adam tung thou di. Namdangte Kukite khong sut toutou leh leh Adam tung thou di uh. Ei Zomite kisut toutou leh leh Adam mah tung thou di. Hmarte sut toutou leh leh Adam mah tung di. Sapte, Negrote, Koreate sut leh leh Adam mah tung thouthou. Mi tengteng kipatna huaiziakin. En aw, i gen sek. Ei a Zomite khong Pathian in hon it tuam lou din a, Kukite khong Pathian huat a hoh dia na koih leh hi tuan lou. Jesu'n tatna a bawl a, mi tengteng a dia tatna a bawl hi thouthou. A it dan kibang. Ei hon hehpih tuam chih om tha lou. Kisik a a angsung a zuan namnam Toupa'n a it pen. Hi taktak ahi. Tua ka thugen kha, gen khial lou ka hi lailai in. Huaiziakin a, Jeremia bung 13 tang 23 bang na sim uleh maw, khelhna i chih ei hatna koihkhiak zoh di ahi nawnlouh dan na ngai un. Ethiopia mi vom in a vun a kheng in, gialbem in a zi a sel thei ahia. Huchibang ahihleh nou thil gilou hih hat sekte leh thil hoih hih thei na ve uh te chih. Jeremia bung 13 tang 23 a kigelh. Huai bang a genna chih kon gen chiang di ngai uleh. Ethiopia chih Negrote gen eive. Negro mi vom khat in amah ut thu in a skin a khek lamdang thei diam? I. Gialbem khat in a kigial lua, sa khong i mat dek chia kigial lua, kum nawn chia ka vom di chi'n amah ut thu in a kikhek lamdang thei diam? I. A pianpih uh ahi. Huai bangbang in khelhna kichi na pianpih uh hita. Nou ut thu a mi hoih suah theih nawnlou. Na hihna uh pom mai un. Na pau diabol ahi, gulsuan na hi uh, ka thangpaihna thuak dia piang. Chi lel tak hi. Huaiziak a ken chu maw, ei Paite kampaute bang beh kihahbawl thou ve maw. Zin zek leh leh nang bang beh. I behte in khoi va tun khak chiang bang a last ka behte. A noptuamna khat chu om thou. Hilele beh chia kikhen dekdek na hang a maw, a taktak a i bulpi kibang, huaiziak a i min bul khong a i beh min i gelh nop taktak leh MK gelh leng hoih sa kei ve, Mikhial. I hihna diktak huai ahi chi kei ve ken. Guite, ahihkeileh tonsingvalte, ahihkeileh a dangdang i beh chihte khong gelh dekdekna hang a maw, i hihna taktak chu mi khial hi. Huaiziakin khelhna toh kisai a suahtak zohna di lampi om nawnlou himhim ahih ziak Toupa, mi khial ka hi. Huaiziak la phuaktu'n, mi khial ka hi Toupa hon ngaidam in. Mi khial ka hi Toupa hon ngaidam in. Hilou te leh ve mi khial mah. Huaiziak a, en aw, i khelhna sawnsawn uh hiah Pathian hihna kon gelh a om a. I Pathian pen siangthou diktat. Ei kha siangthouna khat leh omlou, diktatna leh khat leh omlou, ziak kikel ki hi hilhel mai. Huaiziak a Pathian mel zong theilou, hiai pa na chi na tuh ta. Huaiziak a Marka bung 7 tang 20 apan 22 sim dia kon piak khit sa. Mihingte sunglam akipan huai a hong pawt khete'n mihingte khial i hi chih hon proof ahi. Sunglam akipan hong pawt khe zel i chihte chu khatna ah ngaihtuahna gilou hong pawt pah chet. Etsakna din numei khat a puan pan deuh, ahihkeileh a tight deuh silh khat hong pai leh, na hisamna ngaihtuahna gilou pawt chet. Huai na sunglam apan na control theih leh hilou, hong pawt huai in kha, nang mi bangchibang na chih hon taklang chin, mi khial na hi, na sunga ngaihtuahna gilou om ei ve. Hon proof chet mai ve. Huai banah angkawmna i chihte sunglam akipan hong pawt khia. Numei khat ang na kawmpih chet apan a mi khial na hi kei a, kawm utna lungtang a decision hia na bawl apan a khial. Huaiziak tak ei ve Laisiangthou in mi khelhpih utna toh en angkawm khin ahi chi. Khelhpih utna toh i chih kha chiang zaw sem in i chi'n hon translate leng, hisamna toh a et leh. Huchi kon gen lailai in a, pasal hon ngen i ziak mai chi'n kon gen di. Pasal khenkhat bang mau leh kicontrol zou lou, numei khenkhat khong hisap, phone khong en lel in hisap, masturbation i chih khong kibawl suk. Khelhna ahi. Huai hisapna diklou pen sunglam akipan hong pawt, huai a semkhia na hih chiang a, khelhna ahi. Na khelhna na sungtawng a om in chin maw, na paihkhiak zoh di nawnlou. Huai khelhna mun a chi a omna pen Jesu Khrist chi toh khek ahih kei leh, ei hatna toh i zoh zoh di khat leh om nawnlou. Hiai pa na chi na tuh in chin thanghuainate, huai zoh chiah tualthahnate, guktaknate, duhamnate, mi gensiat nopnate, gitlouhnate, mi gensiat nopna i chih khong bang maw, lamdang thou hi. Mi a mel a i huat leh om ei til. Sinzawlte bang a pau khat, hi huat a chi om hi. Hi huat. Bangchidan leh dia gen dia ka thei tuan kei, kon hi huat. Lawm, lawm. Khawk thou hilou maw. Khelhna chi chih nai ve maw. A sinzawlte khial chih hi tuam lou ahi. Mi ngah, mi i hi huat leh om mawk hi. Lamdang thou ahi. Huaiziak a, banah en aw hiah, gitlouhna i chih khong nak omlou te leh mi. I gitlouh theih dan khong i WhatsApp khong i et leh kimu mai. Pau phenphen mai, kuamah zahtak leh nei se lou. Huaite kha gitlouhna chi a sunga ana om tak ziak a hong pau khe phenphen maimai. Khial i chih huaite'n hon lak. Bevenna. Pasal zaw leh beven a kichi khol kei a. Leh pasal bang leh maw, numei mi hi solsol deuh om uh hi ua. Numei bang houpih leh khoih sese chih khong. Mahni zi lou khong khoihkhoih leh ngai kei. Va lawp luat leh ngai kei. Huai banah Pathian gensiatna i chih khong. A nek zoh chiah kon gen dite lak ah hong tel di. Huai zoh chiah kisaktheihna i chih khong. Mihing in kinei chiat e kisaktheihna i chih khong. Midang bangmah a muhlouhna ei, ei. Hiai kisaktheihna bang maw, Lucifer in huai kisaktheihna nei a, ama dinmun tan deih khop lou a tunglam ah a om utna huai a chi ei a na koih lou te leh. Huai banah hukna. Lanna. Huaiziak a hiaite tengteng kha, mihing sunglam a na om. Huaite hong kilang khe tou zel. Khial i hi chih huaite'n hon prove uh chih lai in a. Huai khelhna ziak a mihingte'n i tan uh chu Pathian toh kikhen i hi. Khelhna thaman chu sihna ahi, tangtawn meidil hi mai. Ut in ut kei lechin, na tangtawn mun di chu meidil. Huaiziak a Bible in khelhna man sihna a chih maw, chi thum gen ei ve, hon zou dek ka hi. Khelhna thaman sihna a chih kha khatna ah, khalam a Pathian toh ki separate khin, kikhen khin hi. Kizom khalou himhim. Khenkhatte bangin kei ka thumna hong kidawng piangthak hi di ka hi na chih uleh leh na ngai aw. Setan in leh na thumna dawng theilou tel. Vualzawlna leh pe theilou tel. Zan lam a Khasite lam a ka va hoh lai bang a, Khasite khong khenkhat hichi tuk a a hauh uh. Bangziak ahia chih leh Setan vualzawl leh om uh ahi chi. Amau nidang lai bang a maw, naungek sisan a na kithoih ve, gul tom a tom thih teih. Huaite a omna area om in chin, naungek khong pi un chin, huai naungek that un chin a sisan huai gul in a dawn chia, hausakna pia chih khong. Huchia Khasite lak a mihau tam a tam ahi chu. Huaiziak a Setan in leh vualzawlna pe thei. Thumna leh dawng lou tel. Na pau diabol ahi chi. Huai banah khelhna man sihna chih kha pumpi a si di ve. Ngai aw. Zan nitakin i unaute khat om zou nawn mahmah lou. Uakuang mai, lualua mai. Tut leh tu zou di lou i kha mai ua. Huchih lai in a, tu bang a leh ling kenken kawm khawng a, bangteng leh ka pang teitei di chang pang leh om na hi uh. Huchih lai in a, Kanan veng a misi dak a gin nawn chia kei a di ahi kei a chi ngam ki om tuan lou ahi. Ken i chia chi sek. Ei mite diakdiak bang i sih di dan uh maw chiang lou khin ve, hankuang fee kipe khin. Hanmual fee leh kipe khin zomah. I hankuang leh maw, amau bawl khin uh ve, YPA te'n a fit kei maimai uh chih thu kha. Si lechin tomchik seng an fit di uh. I nak sih di dan uh. Huaiziak a khelhna thaman maw, Pathian toh kikhensa piang chin a, na pumpi a leh sihna mai tuah di chin a, a tawpna tangtawn meidil a pai lai. Minute 5 i nei. Tangtawn meidil om taktak ahi unaute. En aw. I Bible a a bung a tangte kon gen man nawn kei. A thante uh a sih louh a, a meikuang leh a sih louhna mun chi tel uh. A than uh leh si lou. Tun than khat lai la meikuang sung a pai lechin tek, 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 puak tek, tek a si de. Elem, gawtmun pen maw, a meikuang ziak a na chi tengteng mei magai vek din, a than leh om di, a than leh si lou di, a mei leh mit lou di, na meima leh dam lou di, nang leh si lou di. Huai mun hi tel uh. Meikuang lak a than hing chih om ngei kei na chih leh, Pathian in hing hen chih leh hing theilou tel. Huai zoh chia gawtmun i chih maw. Hun lui teng phawk kikna mun leh kisikna mun, i leh leh, hotdam a om theih nawnlouhna mun. Mi hausa leh Lazar tanchin apan, i thei ve Lazar tanchin apan. Mi hausa bang chu kisik kik lou tel voi, a hun hoih tengteng. A phawk kik, a hun neih lai teng a phawk kik, i leh leh, hun lem a muh nawnlouhna mun. Huai banah gawtmun i chih maw. Kah leh hagawina mun chi. Kah i chih kha chi tampi om hi. Mittui pawt hetlou a leh, kah chih om thei. Pawt zeizei kawm a leh kah chih om thei. Na sa lou mahmah, ha bang gawi tingting, na lua. Gawtmun i chih kah leh hagawina mun. Chiamnuih hat a hat khat in, kei gawtmun a kah leh hagawi om di chia ka ha teng bei. Bang ka gawi di la. A chih vial leh a dawngtu pan, na gawi di ha lem hawm di uh. Gawisak thouthou di tuak dan. Khat la maw. Chiamnuih lai, gawtmun leh sa lou nawnlou di chi veve, a meisel tomte kina zak un chin. A chih leh a dawngtu pan, meisel ngailou nang kuang di nei voi. Hi mai, mihing khawng a kuang thei ki hi. Huaiziak a gawtmun kichi om taktak ahi, unaute tuni'n ngaihtuah in a. Hiai mun apan i suahtak theihna dia Pathian in a lampi hon bawlsak hampha lou tel hi, hon bawlsak kei leh bang a i gen thei om. Huaiziak a Hebrute i chittuk a hotdamna thupi ngei ngaih kei leng bangchi na hia i suahtak mahmah di. Huaiziak a khelhna toh gawtmun a lut di sa, chiangtan khit sa, sehkholh khit sa. Lamet omlouh lai Toupa'n a lampi hon bawlsak, mi hampha hi chih phawk kawmin Toupa, hiai ka khelhna akipan ka suahtak theihna dia lampi non bawl, hon muchiansak aw, mi khial ka hi. Na mel a zongtak ka hi kei chih ka thei. Nang lampi na bawl ka zuih kei leh kei tuh hi thei nawn vuallou ka hi. Chi thei chiat din a thu i gen tengteng Toupa'n i tan chiat ua din hon vualzawlsak ta hen. Thumna kon nei a. Toupa, tuzing a ding a hun khatna, na thu gen dia non piak zahzah, poimoh na sak zah non gen khesak ta. Kingaihtuahna hun in Toupa hon zangsak inla, khelhnate Toupa muhchetna hun leh, hiai khelhna kichi Pathian a dia hotlou mahmah, huathuai lua, dongkhol lua ahihna ka muhchetna hun un Toupa, ka dakkal uh hon zatpih lai ding na hehpihna ka hon ngen uh ahi. Huchiin Toupa, hiai khelhna akipan suahtakna dia na bawl chidik mahmah ka tung uah, ka sung uah Jesu Khrist chi tuh a a om kei a, suan a a om kei leh a gah hoih thei ngeilou ahihmanin Toupa, hiai chi hoihlou lakkhiak a om a, chidik mahmah Jesu Khrist chi ka sung a suan a om a, gah hoih ka gah ua, na nung ka zuih theihna ding un, hiai ka khelhna hon muchiansak in, khelhna akipan a damna di na bawl leng muchiansak lai dingin na hehpihna khut ah kong kikemsak uh ahi. Tuin pawtin nek di dawn di manta din ka ging uh. Neksia taksiam lou din hatna tha hon petu, hon panpihtu di leh vualna hon zawlsak ngen na kiang kong thum uhi. Thupina pahtawina hon pia in Jesu minin kong thum uhi. I an nek zoh chiah cabin khong lut thei lei om dia, thumna nei theite ni nei dia, Laisiangthou sim dia kon piakte, ana simsim lai un aw.